Sanmang sanmang jokhon riliya, aboni pore chini bubagra saimankha borokni motlob. ADC ni bo borok election khainani naiya o BJP rok. Ses porjonto dui duita case Supreme Court o thangwi chini bubagra lokho lokho rang khoros ma khaikha bo. Aboni pore Supreme Court order rikha je Swsasito Jela Porishod Bharat Songbidhan Songshodhon khai 1984 salo rijak. Obono bosor por bosor village committee riyawi oroni Tiprasaroni manthai sokthai seplaiwi tonmani abo uchit wngliya. Aboni bagwi rajyo sorkarno saka, ek logeno village committee bai ADC ni nirbachon khlaide. Rajyo sorkar onek chesta khlaikha, ukil kotor kotor romkha, kintu Supreme Court bongni abono gosiliya. Aboni pore borok thangwi ma saikha, thik ase, chwng ADC no alada khaisinai, Jela Porishod no khai June mas ni 26 tarikh no paima risinai, ar mo tamni bono Jela Porishod ni nirbachon no hwnkhe 18 tarik April ni bisingo no pai risinai hwnwi affidavit khai aro joma rima pore o election khub jora kom mankha. Jai hok, abo bai chini kunu dukho kwrwi. Ei election ghosona khaimani pore chini bubagrano onekbar ringkha, onekbar alochona wngkha, norok bai chwng ata twngnai, norok bai thansa khai bachalainai. Bubagra ekta kok saka, thansa khai norok simmano vote bachade. Ani Tipra Motha vote bachaya tongnai. Kintu nwng bai ang 2020 ni, 2024 ni 2 tarik March Union Home Minister mananiyo Amit Shah ji ni netritwe Union Home Secretary, kom kok ya kintu Home Secretary ni signature, rajyo ni Mukhyamantri, Chief Secretary ebong chini founder, Tipra Motha ni founder His Highness Bubagra ni signature, chini President Bijoy Rangkhol ni signature bai oro 6 mas ni bisingo no land right, direct funding, language orthat nini bhasha ni odhikar, rang ni odhikar, nini cultural odhikar, somosto kisu rinani signature khailaimani takhuk tai bukhuk song. Tini 2 bosor wngwi thaka. Nwng 2 bosor jano riya. Nwng bai ata tingya. Nwng 2018 o vote bacha phuru miss call bai chakri nani kok. Nwng 2018 o Tiprasa jodi a jora o IPFT wngwi phano wngthung thansa khlaiwi, jekhane Mohanpur, Jirania, ba jekhane Tiprasa Kalyanpur, Khoyarpur, Matarbari, jotto Tiprasa rok ek loge ekta vote riman karone a jorao bo, a jorao bo